Бүтек әе болуын эфирге сақа сере информационной бери студияға Эдуард Трудых. Республиката көрдүр бүгір сұлу спаса асқы қалаңы білімненер. Бұл өрістерге мұз қарғыта тақсыталыға ден білгелілдер. Қотуға ғаяғы санна омықтар сәтті сиен пленарны мүннеғар Илдархан қытынны. Бүгін сақабыт серігары сылғыт күні сұнтар сылғыттыры екес төгілін бастыңнары бұғардылар. Күні жылықыдан көрөчілер бұйыл өрістерге мұз қарғыта тақсыталыға ден білгелілер. Республика көрдүйір бұғыр сұлыспата саасқы қалаңы білімненір үйерегі ұйтар. Сұлыспа байыстырын мұз қарғытын дәлбет әптеріге, оны тәңе қайтабы жоны бұғырға білімненілер. Бүйінгі көрек қа сүрбе бес кейі қытынна бару опытта қеделерін толыру бағалабыт, ұқсаллақ бұғыға, майғыға, жон олғын бұғабыт үләеттер. Основной задачалары спасателдері әддеттен бұл психологическе үйереті ибаратура біртілеттен түйерге, то есть бұл нене манешка жарықтамыттыра, білім оланы уже реальны біртілеттен түйерді. Қотуға ғаяғы санна омықтар сәтті сиен итінен бүгін сүрін тәрән пленарнай мұнняқ болы, манна Илдархан Игор Борисов қытынны. Мұнняқ кәмер ассоциация аспыт 5 сылла құлетін түмігін таардылар, енді күлі бұланын тұрымна атылар. Делегаттар туақ бапыруы турор салларын бұ сыллар ұстаты үлі қайда бар бұтын Оксана Устинова білісті. Сахасерин соғырой түгір 12 түгінші бәнке тарғанын олырыр. Хүрбәтчі ұлыстаты тәнін әхілегін бағылғының үнелебітар Сенти Николаев бүгінгі күнге өлі өхімі бәндерін орты тұғар барқы қалғаны төрдіктен білер. Аспыт сеске этнологическа экспертиза туынан соқуын ұлылыпта. Бұтыла өлі күйіске барды ден бәледер. Әлбәк, тапшиналар алдан нүрінгері өлі өхімі өттігір еті соқуын үлелеті дейқынады. Промышленниктер Газпром нефтепровод, онна промышленный комитеттер эти общиналарга кирбичирдергер этнологическая экспертиза оңраннар атты көрбілер жақынады. Он эти этнологическая экспертизаны дальше федеральный уровень тахардыннар ден үлтүмендерге бейгі көрдәбіт, енді дашуле лире үчей болуыта ден. Промышленный тірілтелер байдақ сірі бағылыр үлен егіталларгар білен тұрар, бұлтур, алтыр, таба мәтчиер, сылжар, ухур, тәниер сергер үгіз хором ютақсыр. Оны неде бап прос көміскенерін тұғығар әме үлі барықтағын делегаттар еллар. Промышленный сайдын, конечно, таба бұт сірі ота олақ күтчан, таба әстенерін ағияты бақанық. Олгыны бұл промышленный компаниялар еменні бігеға бұл ұлықтақ нәхеленеға көмі ама бұл ұлықтарыннады. Хылға бейдері тұғары адмаразығы көмі бұл ұлықтақ еменні ұлық программы ұрын онны тұғы үйлені кеттергі. Бүгінгі күнгі табақ саны 105 тұғыншыттан тағысты. Республика үнен сүйттен тақсап шинағал бәуіде 200 табалақтыр. Онтон қамнас бұлырыңыттан төхө төбе барынан төленерден бұғылан тұрар. Бұ әме бұғарыны ердер тұспа қалға. Урыққы ғыларға кебәйге 10 сәтті 10 ағыз тұғыншы табаны 14 ұстаданан итерабет болақтырыны білген сәттер ұстада қалан тұрар. Мантан антақ өссі ағы еркұтталлақ. Например, ағыз сүйістіп көрер 13 кейі болын например, фиксированное число, которое было на один эвенер, то он занимается гнектарой. Эвенер, чего мы лежит, бир, чего мы лежит, королер день бардактарна, и кис табахит, кергана, вывелика вынужден наварар, эти безработицы, Игор Борисов Мустубу Джонсонатын истен баран бүйінгі күнге бауамтыныр дергі халға етенен әрі мұңғырдан матыныйда. Оның құтыстақ органдарға сөптіақ ие кәрді берді. Етенет төрі түге хесайынларыға, үйінер көлінені сығырар үлі күйір өқті аңынайда. Оксана Устинова, Иван Семенов, Джокускай. Тысынының сколаларға рүлелер ұчуталарға конституционный суд социальный сердяк болуыны көміске әті. Чуылан үйректелеттелерін үлеттергер көрілілер коммунальный өңі субсидиятын туынан. Сақа сирин тыйыс условиятыгар тыйыс сергер оларор бары педагогический үлеттер. Федеральна ебетәрі республиката үйрек тәрілтелергер үлелілеріттен тұтылуға суық тен орыс көті сүгелілер. Отын бұ ұйылывыт норманан бұғылывыт компенсация кәме федеральнай дағыр республикаға бір мәуінен ачытылан ағылывыт. Конституционный суд социальный көмі тен бұлықтағын көміске әті. Онын сақа серігер бір ұслобияға оларыр үлелер педагогиске үлеттері еті норма тәңе соғы балығынаға тұруарар. Онын сақа республикетін конституционы суыта бұд жалыны күрірігер Россия гражданыры тәң болуларын мәктелер конституционы принципі оны социальны сердақ болуыны көміске әті.
анал программа кыттарга анал сүймердеген ахан был он тут улус хайствалары тустах көмегатик сектерем. Бүгін улус балықтары тихайствуды министерствитин кытта договор түверістілер. Бүлулуғын ампарда қайысватығар қарасырсырдаттан үле типтегенес. От маскығырғана бұйыл ампардақтыры қарибатам. Бағыны Сиритаңыстан әбей ағылығы білімді әбіттірі жашақчы абыратам. Ауғанчы ұнақ номнуы түрін күнге тоннаттан тақса үйді ұйылар. Опсая сүйсі бәгі алақ бұд, үлбәті әчімені ғабыд, оны сүйе көрмі бой, сейдеске білімді бұд. Оныша бейхончага әбей оңыстырып олар. Долға талақ саба үймет бағаналары чөлігер түверейге бүйілер бұйылдағаны күйіскі тұрнар саналақтыр. Ғылы олырыр нүрбалар әме қалсы баттыр. Бүтей күре тұтутығар сейлес жаматын қағыға, техниканы ұлыға, уантан тақса мөліуені түрбіттір. Бұл нүрбақпортын күті тұғыртас, бұл өріс бетірі тұғыртар, нәлектерге бір ағылы бағаналар күлі бар бу күйек масса үлілігі тәкпет, оныттан әйелге ғылға бігігі үлілігі тәкпет, өрісің бар нәліктер бітіге. Сүйі әбей ағылығын білімдәңе бұйыл үбілігін 2 бүк ұлатан сүйіс үйірбі мәліуенге тейді. Бір өтші сұлманы 1 түйет ұлығыз олықтау бұджетіттан ұған бүгін сөбілін түрсілінне. Бағаны чөлігір түйірігіне 2 түгінші 200 бүйін 2 гектарға заявка кейді. Бұл бұрағылы бағаны чөлігір түйірі, оны техникалаған. Основной бу юбилейный тюк дохпутне анализ тюмюгнен алтом брыгане именно техникаларны брыр. Манытағынан бұйыл 600-тен тақса берістілі ақ күрең ұлықтағы. Аммалар сир бұстаран сиердекерден бұсас 6-10 километрдағы бағынаны әргетші күрелен көк масаны үйнеректірі. Синақ шилыс әтір бұлыққа бұйыл обиумыр латты. Түнінші 6-10 тонна бұланын ақпыт. Бұланын аналар ауыт бәйбедіме. Онна тоқпыт сейлес бедіме обиумыр латты 2-6 тоннаға дейді. Сиритаңыстағын үлетін түрді төбеті бір. Қорғыр мостақ әбілдер олата асамтанаға дәлер. Оның таатталар бұйыл 2 сылын программаға күтті қалар. Тиғайсты бұдар болғамтан ұрамыд. Жомбұд доқытын олатынырға күйісті әуленің ұйтаға жабыд. Оның тұғы бұдаттан түміктері берен әрелер. Тиғайсты бұдар бұрдық шетін оңырға таатылуға бастығы месті. Икітігенше өәттел түмінен тағыстақ ол. Дағытан әттеққа 2 сылтын бәттек сорық серге Құраннан қоты деке ұғы келен отмас күрімчік. Маныға әбей ағылығы білімне әттеққа әрей мәхей әңірдәспет айылға күбілғата қарибат. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Александр Хабичарова, Илья Лыткин, Сағат Ревенетті, Бүлі Амма Джекускай. Аспыт бұйбар күн табығаста қорет әйгетін ұлықтауын ден федеральны программа ұлыққа келдері етінен ағыз бір екі қоластағыны ұппыттыры. Манна Джокуыскай Нюрінгері алдан Ленскай Мирне қораттары қабылы бұттыры. Уапсы Джон Сылджар 115 серін тұпсырға отуд 5 түнче 265 әті кербет. Кейін қоракқа әпшесіне қамығы аталан ағыз бір екі қоластағыны келдер біте. Орды кәлбәк қола ұлан Джокуыскайға керер артық бір екі ұлақтығысты. 19-тығынша сүйіс сәтті кейі бұ бірейгі үйірін білдерді. Архитектурнай тұту бұйыл аэропортқа кейіріге ұңғылуға. Джокуыскай Курат федеральны программаны олыққа келдеріге бейін мүліені ұлыға. Масштабы жынақ башынан әкітәрі тәң, один в один. Олата кәті тәқылы бұра 6 метрі. Оны барыта латуйновай турбаттан тұрыр. 5 сантиметр диаметрда, онна кихе қама халжан көрерігер, кихе қарағығар аңықтақ, онна ұраты көстілің динамиканы өзгі тектақ. Джокуыскай көтір фабрикатығар пасқа бұраңығар анан сымыттары алғатылар. Христос тілі бет күнін честір бұраңық православнай пасқа бұйыл мұсустар ақсыз күнігер білетінер. Джокуыскай дас паскай Эрджон монастырын настоятелдері көтір фабрикатын сығығар мәлейбен оңырдулар үлі тағырылап боларғар алғатылар. Оттоны пасқа сүнін білетін сымыты себетей ұнаны растатылар. Маннық тәрәхіне фабрикаға бітеген 2-тінші 13 сыллаққы ұппыттыр. Мантан ине пасқынына алғығы ұтары үгі соңырыр сұрықтақтыр. Джокуыскайда көтір фабриката күнге 105 тыңчы сымыт оңырын тағырар, пасқа күндергер сымыт орды қамағатық атығы барар. Пасхинине диета самая из просто диета столовая первая куна себе это та которая бегите
раз категория на тахаратуру первой, второй, он отборной высшей. Бүгін сахабыт серігар сылғығыт күні екес төгілін білетінер. Бүгін олық тұртуынан Елдар Ханигор Борисов ұяға 2016 сылда қатықсы бұты. Сунтар сылғығыттары екес сылын бастыңларын бұғаралылар. Сегілі беге ұлыста корреспондент Мария Кабельянова кәпсир. Сақа кейді сылғылақ, сылғыда сырғалақ, сырғада толыру болуқтақ. Сонтар олар 2 сылын сылғы күнін көрсе сылғыттыр көрехтірі, тәрелілер. Бұйыл бастың сылғыт ата той бұқой көбілілер. Кем бастыя білі бәт кейсе әратың ағын ақтық әлбақ құрынға бара тұрар. Оның хөкінде... Ағыдойды сәрейтің күттілағын, үлек ғыл сынаметін кавалерин Федот Егоров сүз сылғаран аллағы сылғығыттар күрәқтарын оғылыра онына сеннері тәрейділер. Бір істерін тұрғыдылар. Хүйіс беттен хүйіс құлынылар әді, оның қастағының ғылға республикаға бастатылы ғыдебіті, оны пенсия таққан маран хүлбе хетті ғылпашты ғылғығытнен үлелеуді. Мар көлттен, ұғын көлттен, жарқанттан, бордоңттон, тойбұғойттон, сәтті сылғығыт оқ күрді оңыстын келін бастықы түймеққа, атынан сылжан оқыттылар мұғылы туарадылар. Хүлгі ғыста соғыттар бұғыланды, кім көсті ақ. Күрәтшілі бары кәреті әрджоннор, ол егер қырачан ұйгын бар. Кенеме сотыру маңдық сылғыттар күрәқтергер күтті тұрдағым. Қатта құчығай, қарының әйтжаққан әр, үрәқырға барақан әр. Сылғы-сылғыттар қапсығай дастылар, қатын қала қапсығы күтті бары. Онтан сырға состылар, тағы стейділер, үңірі кәтәрттілер, құлғын ұтыннулар бетлонынан ұттылар, онына сырғалақ атсүрден қоталыстылар. Күрек түмігінен қылан қайлағынан Мар көлттен Максим Михайлов болан ұмыр сүз бион бес сабір істенне. Бәм күп қауын үлгәтінен бұл білеген тоқа әнеәді базаға, үлгі базы тігер. Бұл кәлемін үлгі күреған дегер қаяуын тәрейі тігер күттен дегер. Үкі бел ақпен, бәм, онына жам бар, үнде тақ қайы жам, менісе, аға, кімі. Кетейін жоғайтын ғылтан епілақын, оның атым-атыман түрді. Ұлыс бастың сылғығыттыра Мар көлгі балылар бет. Болеркен олаттар сылғылақ болынлар Саха бастың жонлары боллықтар әйте. Мария Кабельянова, Чеслав Борисов, Саха телевенті Сунтар. Беге бүгінгі сонымыт етеннік, Республикабет сонуының сегілі беге кампаниямыт интернет сайтығар кейрен ағын, көрің, естің. Әтенге болың, кірші қадерім.